I live inside my own world of make-believe. Dengar bacut wahai tengku ulun teah, lun nak pegahnya masalah minta jodoh. Menyebutoi hai bangka o yang lun teah, menyesalah hai bang dolah lun benepo. Minta jodoh ulun teah wahai rakan, nyekun nabi naga bagi put boh macam. Wajib patih tanya wareh urang agam. Bek salah pilih abih penglam kih ule mumang. Butoi hana salah, butoi hana salah, butoi cupo nabun ngan kapia. Yang pertama urang tumbon mearian-arian, yang kedua urang kaya ramedum krit. Teman ke leboh gute mulit ulit, teman ke pet urang pijut mahapit-hapit. Salahana betoi, salahana butoi, salah-salah abang dolah ngan bangka oi. Yang pertama nyan agama tak perhati, sinya darah hana galak sok leweli. Bajai ketat silewa arat silop tinggi, yang menjungkat wahai sahabat deboh giri. Nyan agama hasyadara tat perle, sinya darah ho yang dijaji tok ule. Hana galak lika-lika di kekede, jiman tengah hasyadara sifut male. Yukalan sinya darah yang taat ke ilahi, di GP hana lale kalan TV. Yang kedua keturunan wahai abi, geyu kalan sifat ayah dengan ummi. Kadang dia cukup megah bapeng judi, kadang dima upan kegam tiap hari. Menyegan keturunan tanyo hana gob benci, hudimlah masyarakat dihormati. Teman keleh kamu tente baju tari, o panjang ke yang bi o mirah bibi. Lain urang, lain inang, lain tari, na yang laga putih muka hitam gaki. Kan tari dengan budak, kan laga dengan Kelly, tapi yang geyu mita yang alami. Nyatanya perumah laga, data jahana gengsi, data melika-lika, aruh tapuwa kembali. Yang alami batami tak cukup adab, lagi tanya minta putih sayup. Sebab jina kana budak syid dengan ut, muka hitam jit putih berlagai palut. Teman kepet harta bacun wahai rakan, bener patih wahai polim nyan atranyan. Sabah anak mantang taduk ngan mak tuan, dak tablosi wahai akhi ura megang. Kepet getanyo kaya tapi susah pikiran, walaupun hana kaya hodem senang. Kepe adalah kebe tak kawan-kawan, tanyo payah ihlam mak megang. Harta benda hasyadara bandum tinggai, hana tak salam kuburan. Yang nataba apapun sikra ijagafan, baje sutra luwe pasya bandum tinggai. Nyan put bohnya wahai rakan hadis Nabi, betapa teh dunggu tanya muda-mudi mekawin gom kawin tanya wahai akhi. Leh mekawin mebancut pihana arti.